Saro sa mga aktibidad kan Schools Division Office of Albay o SDO Albay para sa World Teachers Month celebration ngunya na taon, iyan pagtampo kan mga istorya kan mga paratukdo sa probinsya na may darang adal asin inspirasyon. Saro ngani sa mga napili na maghiras kan sa iyang istorya, ang cancer survivor na si Teacher Violeta Bilyen kan Bakakay East Central School sa Banwaan kan Bakakay Albay. 2001 kan maglaog sa pagkamaestra ang 51 anyos na si Teacher Violeta o Teacher Viol kan Barangay 5 Bakakay Albay. Sa paglaog kan pandemya, taong 2020 kan madayagno siyang may ovarian cancer. Aminadong pinanluyahan alagad nung kadaan naglaog sa isip niya na magpadaog sa helang. Siring kan ibang cancer patient, nagpa-chemotherapy man siya. Rason ngani maglagas man sa iyang buhok. Sa ibong kan pisikal na itsura, padagos man giraray siyang nagtutukdo sa iyang mga eskwela sa kindergarten. Nung malaman ko na meron ako noon, sabi ng doktor, you have ngayon ovarian cancer. So, parang relax lang po ako. Iniisip ko lang na hindi ito ibibigay ni Lord sa akin. God will never give me this if I cannot conquer this kind of challenge in my life. Matapos ang anom na session in pagkikimo parehong taon, kan sabihon kan doktor niyang cancer-free na siya. Hassle po yun sa akin. Hindi ko siya inisip na magiging burden sa akin, magiging dagdag, Inisip ko na parang, kung mawawalan ako ng work, mawawalan ako ng trabaho, lalo akong manghihina. Sa ngunyan, aktibo man giraray bilang maestra si Teacher Viol. Ang mga agyat niya sa buhay, nalampasan niya dahil sa mga nagpapadaba sa iya. Arog kan pamilya, pag-iriba sa propesyon, mga estudyante asin dahil man sa pagtubod niya sa mahal na Diyos, asin pagiging positibo niya sa buhay. Nalaom niyang maging inspirasyon man kan sa iyang kapwa. Arog ka ini sa kuya, sabi ko na mangyari kasi may time po na attend akong klase na nakawing po talaga ako. Pinahiling, nakalbo po ako. So, pinahiling ko sa Inda na wala akong hair that time. So, po Sinda, sabi ko, ini po yung reason kung nata po si teacher nagkasakit, kung bakit si teacher nagkasakit. So, kaya kayo mag-behave and then ingatan din po yung health nila. Mientras tanto, apwera kan magagayo na istorya sa buhay kan mga paratukdo, kasado naman ang iba pang aktibidad para sa nasambit na selebrasyon. Nagpapahatid po kami ng pasasalamat sa mga guro natin na tinataguyod yung tamang pagbibigay ng quality education sa ating mga bata. Madurar ang selebrasyon sundo sa Oktubre 5. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Banya.